Эфирге хонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин. Бүгүнчү Кускайга оголорун соготох ийтер агаларга дилектер. Терехине ага дойдуну көмүскөчүлөр күндөрүн көрсө, үйүнөр көлөйүнө фондата корпоративный волонтерство деген акция ийтинен ытта. Биз олагы жок Кускай коротолоктоогор мебелиларга деген фонда 30 суммалык сертификат уттарда. Онтон эме соготох ага 9 саастаа холугар Тимурга ноутбук бирактайдылар. Мебелектер бит худах олоко уюрака оголор айдаларга нарлак белектер. Ол курдук бир жылга жедеригер мебель онна бүгүнгү жыбыт албытыгар бул уюрна чыгын ноутбук. Бу акцияны биги инегитин де эби халгак бут онна республика тетелерин биги бу акцияга кытталарга ыңырабыт. Саха сиригер мен оны үп ден көрәк кыйлақтырым бардылар. Үп хатшы хамсағының сырдата Росколы өрінәтшілер қараналлах. Республикатағы көрәктәхи бұйыл үхіз төгілін ұтылар. Сылата кытта ачақ саны әбілілер ден сүрін тәриәтші үп министер сөті бәлетер. Бұйыл өйтін сүруйылары, араз проекттары, бәлдетер, осториялары сүрбел ұстан сүйіз түрдің төт өрінәтші ұтты. Күрақтахи балағынетінен кайлақтары сағынан өз бөлі қарардылар. Самай қарақыттатшы ағыс астақ. Мәлетен әтіққі тұстақ министерстве өп қатшы тұғынан білейін үрдетірініттен сыллата араз жарбанкалары оғылырғынан олимпиада өйткен сұруы көреған тірер. Кайлақтырлелерін кескел оғы қатын сайтығыр керен ағы қытын сөп. Мен бұл конкурсқа екеспен кіттен әрімін. Бұлырын өз месте ол бұдым. Там бұйыл бастадым. Роберт Киясаки кенегетін ақпытым. Богатый папа, бедный папа дейін, олы Сергей өйтім. Сақалар бай болуынлар дейін әсі ғұры бұдым. Қаз бидде кеге финансовай граматнайын болығана, ачауына андойды барта топсу дейін өйін. Аматағы субсидия генствотан әхлектерден әжінілілді. Олық жағақ коммуналық қағайыстыва төлөбіргер субсидия көрілерін, онын жарықтанар агентства барын тұйсерін олық тоғын бағайыр үксе білбет. Онуға аматағы субсидия генствотан әхлектерден әжін үлетін білгендерді күхалғалағы вопростарға сүбе маверді. Бұл қырады қоттағы жоңға коммуналы өңіхін төлөбірге социалы көмінің ұрыр үсі бірнеме болыр. Ройон үрінен маңдық өңінен 900-шекі кейі тұханан ұрыр. Аспыт сылтымегінен аммал ұғын ұлықты ақтырығар сүрбе 2 миллион 300 тұхыншаттан тақсы салқобай сумаға субсидия төлімміт. Үксен ғарғатыр тұқтыра проблемалыра тұқ болыр, пропискалыра, адрестыра олары яғын, оны көнлері әйін әлбәқ бремені кенлерге алыр, білі ұрақ олар боланыр. Оны ұмфытсы хеджер сергер хим көнлері хатылыр. Онтон хорғор бел күсін ұрақ нәхелектерге белірі хеджан бартын көнлері ұқтырынады. Маңды кәлдерін ұрғаталар, оны сұрақтар білбәттір даңы маңды көнға бар дейін, населенияға көкеме барын, коммунальный төлебірдіргер. Оны бігі баран информационы, разъяснительный үлі көрдік болар. Маңдық өмені тұқ населенияға беребді. Оны тұқ документ құмайылдарын, телефон номердар бүтін бартын тарғаты ғаты өт. Чурапчы селенетігер бүгін күйек төлін түрдіз пусковой комплекса үліға керер бүйрілі әктігіне болла. Маңды бігі корреспондент Анна Семенова ғырдта. Тығағыстыватын онына асуел политикатын министерстветін дөңе аспыт сылға республикар дүнен 200 миллион сумалақ өлі сірін нехленелек бұндарынға астағыңа үйтілді бұдебет боллағына мантан 133 миллионы федеральный бюджеттен үбілеммет. Ол күрдің мәң қаңлас, қаңлас ғорнай оны чүрапчылу ұстарғар ғастағын өлі тегі тілді бұд. Чүрапчылу ғығар бұ 2 сабиек үліға кейлер үйрілі әктігені тұс қойды. Маңна бартығыр бей республикавыт салалтата, кәйікті сергаритар политикатын туата, Жан Сергей Лоғын тұпсырығар, үйпұт политиката сама сөптеуғын бұл бүгінгі жағал нәкасты. Бұл программа қыттыр хамы хүйін сұғы бұл сұрық бұл онына ердебілдері, Россия түтті ердебіл тұй қашты бар бұлықтан. Тұй қашты производства хайдар, тұй қашты көтдерілері шөй болына, бұл херге ғас тіп бігер, ол бігіртір бігі ғастырға сұрықтақ бұл. Ол күдік чүрапчы селенетін чаран көлбәтігер бүгін 200 ағығын түйетіл күйек түлінгі қолбанына. Бұ түрдіз пусковой комплекска бүгін 2 миллион сумалақ үлі үйтілді біт. Бүгін күннаққа чүрапчы нәхелегер осая бігі 12 пусковой комплексі келдірек тәқпіт. Ол бәтір
Сәдбе хәтті ұлған туғынан рақсан алыр ауыд. Онтын бүгін күн нәқі түйет пысқовой комплекске кейді. Оны ұты бүгін полностью қаппыта дейін бұл жадан тоз сүйіз бұрыған кейді. Олық тақтыр күн нәғі қағыларын чәпчетер күйек түлін кейдейдігер республика дойду салтатығар мақталлара мұғыра соқ. Бүніне бекеже бес интернан тіпленіне ұлыпыныне бастан чоғынан оттанлар бұппыт. Ол нүгіде нұрта үйлі түйінігін үстірі кейі чоғынан оттан тегелі Это блин, то были бы газ какие ремет, тен газ хоба мутен ладьевит, дьяслы дедяха, вот сильный бит, это когда уже вчера стангастах спокойно сюда котер болдар. Бокурдук тыйсымны дойдугалорор сүйхү ас иттинен тыйхаһыстыбынан күзгү жарыктанар тыйсирин жаныгар тыйхаһыстыбытын министерстетин дөңөкөрүлөр маннык федеральный программа улахан төхү күйүнөн болар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чурапчы. Сахасыры оны Якутия қағыт опсайы сүйіз оны түгін жақсанынан бәчәтінен тақсыр болды. Оны күтті тәңе қағыты терде схемата мейлор идді. Түгін жаттын әлбәқ нәйленелеғ бәхөліктерге ұлыс кенегер адырғынан терде лұқтынны. Такси ұлыс балара оны полярная авиалиния компания қағыты ұлыс кенегер терделілер. Салғы қағыты түңетеге жағыны предпринимателілер нәйлек бағылықтар күтті қалар. Оны тәңе почта жағықтарынан қағыттары тарғатар аналоген үрлілелер. Манық схема бүгін республика ағынғон ағыс нәйлек үрлілер. Ол күрді кетінші ойатты сылсаңатығар, подписчиктер бұд, базаларын оңыр бұд бұд. Ол іспейгінен тірерді олықтонны, агендар бұд қас бейді жиға, қас бейді подписчикка адырғынан тірерді еқтірі. Жүгіскай қоры тунайтар болаққа, қорыққа беге онағыз агендақ бұд, кендеріме адырғынан тірерділдер. Жүке әгір тылын үйінер көліне қатердеге Құтығылу Ленге Федеральный университет ЮНЕСКО кафедратын анал бұрайығы лоған төхі болынсып. Үрді көріқ қығатын ұчуын айдыра жүке әгір тылын өхін фольклорын қомиян электронны көрінге келдерілдер. Сихли Екатерина Мосова кәпсір. Рад тебя видеть, мәттәтул йодин аяйы. Сүйтен семелиенірер жүкегір тылын сөксіздер тұғыттан университет ЮНЕСКО кафедратын лігіттірем анығы неманы таба тұханалар. Бастан экспедициялары ұғытан тылы өхі уанна фольклор әйімеларын анан менен қомой бұттырам. Оны барытын түмен нардан дискаға түйер біттірем. Панна Егоровна Прокопьева, он Александр Егоровна Прокопьева, автор данного диска. Манна была она полностью разговорник кюгирского языка, лесных кюгиров. Манык дисковод Дигнан Альбах сначала о культуре, о языке, об информации о дисковар баллар. Ити тихте аулени салгы интернет-порталга келдерен жүкегір тылын түрі түгейін үйрети диринген кенген ер. Түн бұлыргыттан қоты сірге түйербелен олырор норуат тыла икі көрінге арақсар. Ойырғы олырор уанна туындара жүкегірдерін тыллары дейін. Онуаха қомайоғын ойыр жүкегірдерін тылын икі үсірекі жүгейдік білер. Анил, рыба, амынча. Артек Мегапедия порталға білігін ағайық ақсанақ омық тылын культуратын туғынан саңаттан саңа материалары мұнеллар. Тылжыттары тағанан анал жарықтары ұстан келдерелер. Онлайн учениялар болалар де, оның бе портал бұдынан тағар арқына бұд. Онлайн обучение өріқтәхіне білігін наға популярынай, онына YouTube-ка тақсық біткен бұ ағайық бұғылға. Төрүт тыл кескеле айылғаны тулалыр әйгені күтті бұғатче сетімнеғ. Ол бұғытнан ұшуанайдар, қоты сир ұраты климатын әмие анан менен чинчиер сұрыптақтар. Білі климат өреті ақтақпыт, как климат менеетсі, процессы глобализации қаттық кеға жайарын өреті ақтақпыт. Ол артикалар ұртамықтар бұд бұд, ғембір бұл ұмықтар бұд қалалар, оның бұл проект бұдын қалғы бұд. Қая домық барға бая теренер тіреғі түрөбіт түріт тұлам. Оның білген университет ұшонайдара бірректорын салғы сайынарары Россиядағы тылы чинчер фондаға саяпқаларын ұғдан тұралар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сақтылвенеті, Жекускай. Дойду кәхейті, маңныға аттаға акция етінен өйе білілуғын барын әлектерін жағалтыда, ағы дойду көміске әйтшілер күнінен армияға сұл ұспалыр олаттарғар анал бәліқтері ұтта. Акцияны ұл ұсбағылыға Владимир Паскаченко ғол әті. Білген өйе біліттен 13 әдер кейі Хабаровскай, Приморскай крайға онына Амурскай обаласқа сұл ұспалығы жар. Дойдуттан тиер кәхейге ұл ұсалалтатын әғарды сұруға онына мен негәз бәлі құғылынна.
Буголдан биеха биесого хасынгырлан барбыта, ол агасого полланы күхнынгырлан барбыттыра. Билен кинерге дойдулардан эгарды хурбтах, миннигас кейлях подарыптыр. Тидахтырны биегеттон бюрюхтыра ден эрилляқ бид. Усалдын улугар эрджонгана мыддыробия жарбанката болан аста. Бутарахен квартала айытыллар, итенне ырыныр дэттен болан эмтенеге тухыланнар. Улус эрджона жарбанкага бэткөхтөөхтү хэджар. Эрджон Даробиятын тургун бериберкелен ырыны эрдетине булууга тухуланмыт. Даробия жарбанката былырыңгы сылтан квартал айы ытыллар. Быйыл эми үгүс кийгелен очарат калын бир үксүн саңа саоны техника комиссиятын аагыга Жокускай кораттан специалисттер таксан бүгүнгү терехеңге сылжаатчы элбек. Правага колбуру бихи саста жонга бихини сылай көрүлдү. Колунда каяна хылай эрги туу бар ыктай хамеде смотур. Бихи корут манда бебидер нарколог бар булады. Психиатр нарколог бар эти усалдан. О билин коракка кораттан тахан көрөлдөр, но олен кел бак бак ошорат. Көддөрөм бит такпында, баратын хетис такпында мехатыя кейдер үшөй бо булады. Коракка кире бине. То бо ман көддөрөр аны бадан тухалак булады. То бо эрден Богото келби буйул. Эрден но де баалдар бит. Муну хевеске армия көнүнөн бо ман келен көрөлдөрө мичүгөй күнү. Дробия жарбанкатыгар бары специалисттер тута көрөн диагноз туроран береллер. Холобр эндокринолог бараз каңыр сахар тахамын тута бери беркелер. Рентген аппаратка 2 часы егер 6 онта тақса кейт үспет. Терапевт, окулист, невропатолог баразка уочарат тегін бұспат. Бүгін отын 4-ші кейхерді бұл туғы егер барларын сахарын мәрі дәті бейт. Уже үс кейхе подозрение сахарын дейбет бұлды бұд. На повторный прием. Маннык ярмарка орынлары, конечно, шуй булади. Батчан бахкихи бир поликлиника кенен көндөрбөт. Маннык терехендер бастатан туран күстө улага сылжар эрджон доробиятын бөгөргөтүүгө тухуланалар. Бир кемге элбех кихини кабан казда кайысканан доробия туругун көрүү көжүүхө номно белетенер. Түрүн сыла ден социально значимый ырылары эрде стадияларгар булахын болор. Ол курдук сүрөх тымыр ырыларын сахарный диабеты онна хамай сыл ден искен булаһын. Эрджондор учукту турахынлар жактылар дагар агыяк. Нехлини бүтгер бу мандык мероприятиялары кварталай ытабыт, нехлинига деревнелерге метахсабыт. Хыры айы багалак онна төндүрө келетчи ахсаны элбен хер. Мандык кабанда канал тирехендер нехлинини кабылары үрдән хер. Онон белетәтәккә жондоробиятын тупсарыга улуска буланна гүлә ыт. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан. Түмүккө спорт сынына, Жакускайга боксага бүтүн Россиядагы турнир сагаланна. Рингага кирсилер местетигер Нюргена Егорова кетир. Досын спорт комплекска бүгүнгеттен сагалан Александр Федотов сырды керегер боксага